Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ August pa 30 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, yawˬ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 18, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 18. Yawˇ hui lehˬ shu htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, daꞈ ve kanˉ maˇ chaweh te tuˬ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ chaweh piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ tawˇ piˇ-oˆ. Pehˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, internet, IT, internet awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo mobile phone le, มือถือ le, tiˇ hawˉ ka taˍ ve awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo lawˬ hk'aˉ awˬ ngaˇ ca ve, tcuhˉ k'ai miˬ awˬ kanˉ te ve, hko hk'aw lo meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui awˬ ha htawˍ-a htawˍ-a leh hpehˇ taˆ chehˇ ve. Ca taw chi teˇ g'aˇ hk'awꞈ chehˇ ve le, oˇ teˇ g'aˇ hk'awꞈ gaˬ ve le, hk'a peu-eˬ miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ hk'aw leh laꞈ haˉ g'a mawˬ chehˇ ve le. Ngaˬ hui Facebook awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, leh ngaˬ hui WeChat le WeChat teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, leh awˬ kaˍ awˬ nu ve laiˉ ceuˬ ve social media ve mehˆ hpfuhˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ chehˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ htoꞈ ma k'oˆ le, chi ve htaꞈ g'a mawˬ k'o, laꞈ ma peuˬ ehˉ te-a laˇ mehˍ le, like piˇ laˇ k'o naˉ, laꞈ ma peuˬ ehˉ te-a laˇ mehˍ. Peuˬ-a k'o, htaiˇ miˬ chaw yehˇ ve k'o laiˉ k'oˍ chehˇ te ve k'o, chaw share ve k'oˆ gaˇ ve le. Share te-a ve teˇ maˬ k'awꞈ nyi-a leh shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ-a laˇ mehˍ k'oˆ ve, chi hk'e te tcuh ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve. Chi hk'e te-a k'o, a htoꞈ ma hpehꞈ le, oˇ kaˬ lo view k'oˆ ve nyiˇ paˍ maˇ la ve, oˇ like laꞈ ma peuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ la ve, share k'oˆ ve shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ ve kaꞈ awˬ ha g'aˇ awˬ ha g'aˇ maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yuˬ taˆ-a ve awˬ ha chi teˇ maˬ chi chaw nyiˇ paˍ maˇ k'o, hpu g'a ve, ha lehˬ ve pyawˬ ve nyi hk'aˇ suh ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, caˇ tuˬ awˬ ha htawˍ maˇ caˇ shiˍ htaˇ htawˍ-a leh haˉ caˇ laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh, htawˍ taˆ-a leh piˇ-a ve, oˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi-a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laꞈ ma peuˬ k'awꞈ nyi nyiˉ piˇ-a ve, chi hpaˇ chaw caˇ chehˇ-oˬ laˇ-oˬ mehˍ k'o, chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon k'awꞈ share piˇ-a ve te ve. Awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na share piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve pehˬ piˇ ve naˉ, share k'oˆ ve chaw pehˬ piˇ ve htaꞈ k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ pehˬ piˇ-a ve laˇ. Nawˬ Facebook awˬ hk'oˆ, social media awˬ hk'oˆ lo nawˬ caˇ tuˬ teˇ maˬ te ve, haˉ caˇ laˇ-oˬ mehˍ hehꞈ k'oˆ leh nawˬ htawˍ taˆ piˇ-a ve pa taw, oˇ teˇ g'uiˬ g'a caˇ ve laˇ. Dawˇ a nyi le, maˇ g'a caˇ. Nawˬ g'a caˇ ve htaꞈ, nawˬ g'a veuꞈ ve htaꞈ, nawˬ gaˬ puiˉ ve htaꞈ, nawˬ chehˇ ve nawˬ cawˬ ve htaꞈ, nawˬ hpehꞈ ve htaꞈ, shu htaꞈ ca caˆ muiˬ ve ca hkuiˬ muiˬ ve hk'e ceh hpehꞈ ve maˇ hkawˇ k'o, cawˇ ve k'o naˉ leh maˇ laˇ awˬ hkawˇ k'o, yaꞈ gaˇ muiˬ ve te puiˉ ve naˉ, yawˇ g'a caˇ puiˉ ve, yawˇ g'a gaˬ puiˉ ve, yawˇ te puiˉ ve, shu shiˍ tuˬ te leh shu htaꞈ ca hto maˍ toˇ ve, yawˇ yaꞈ ve te ve, chi hk'e ve tcuhˉ kuiˬ ca tawˆ e-a ve mehˍ. Shaˍ tiꞈ maˇ te k'o le, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te peuˬ-a ve chaw yawˇ hui geh maˇ gaˬ ve pa taw naˉ, awˬ ha ceh hpehꞈ ve law, caˇ tuˬ ceh mawˬ ve law, yawˇ hui laꞈ sheh hk'aw oˇ paˆ nawˬ piˇ-a ve chaw yawˇ geh maˇ gaˬ k'o, share piˇ-a ve chi yawˇ maˇ g'a k'o, oˇ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw Irish liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ le Bernard Shaw yawˇ htoꞈ ma k'oˆ le, nawˬ geh ပန်းသီး le apple iˉ shiˍ apple teˇ shiˍ cawˬ ve, iˉ shiˍ chi yawˇ kaꞈ teˇ shiˍ cawˬ ve, nawˬ ve yawˇ htaꞈ piˇ leh yawˇ ve nawˬ htaꞈ piˇ laˇ k'o, iˉ shiˍ pa daꞈ ve ceh, teˇ g'aˇ teˇ shiˍ ceh yoˬ, awˬ leuˉ maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ ve le, nawˬ geh lo dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ ve, yawˇ nawˬ ve dawˇ hk'aˇ yawˇ htaꞈ pehˬ piˇ-a ve, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ chi yawˇ g'a ve, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ pehˬ-a laˇ ve, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ nawˬ g'a ve, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ nawˬ geh cawˬ-a ve, yawˇ kaꞈ piˇ-oˬ ve, yawˇ kaꞈ g'a-oˬ ve, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ yawˇ geh cawˬ ve, yawˇ piˇ laˇ ve chaw paˉ k'awꞈ g'a ve, ngaˬ kaꞈ g'a ve, hk'aˬ ma g'a ve nyiˇ maˬ g'a-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh share tehꞈ k'oˆ ve pehˬ piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, nehˬ maˇ yawˇ teˇ g'aˇ geh hk'a gaˬ g'a gaˬ piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˆ meuˬ ve hkui meuˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ ngaw ngaw te puiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ awˬ. Pehˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, yawˇ geh g'a gaˬ ve nawˬ geh cawˬ ve chi, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ laˇ, nawˬ ve caˇ tuˬ laˇ, nawˬ ve awˬ bon teˇ maˬ maˬ yawˇ geh gaˬ ve, yawˇ geh gaˬ k'o, oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'o, yawˇ geh teˇ geh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ca tawˆ e ve ceˇ, share k'oˆ ve pehˬ piˇ ve k'oˆ ve chi. Ca taw Liꞈ hpu hk'aw lo pehˬ piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chi awˬ hpu cawˬ ve shiˍ paw sha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ k'oˆ a ve le. Yawˇ hui lehˬ shu htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ shu htaꞈ awˬ bon hk'a dehꞈ te piˇ ceˇ, chi htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ le. Daꞈ ve kanˉ maˇ chaweh te tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ leh te tcuh laˇ chehˇ ve daꞈ ve kanˉ hk'a biˇ te ceˇ. Shu htaꞈ pehˬ piˇ taˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ chaweh piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ pehˬ piˇ ve taˇ piˇ ve k'oˆ ve maˇ chaweh te oˇ ve hk'aw hk'awꞈ ve le. Ngaˬ hui geh cawˬ ve yuˬ leh shu htaꞈ piˇ ve, piˇ ve hk'e le shu laꞈ sheh hk'oˆ kaꞈ gaˬ e ve, gaˬ e ve pa taw ngaˬ nawˬ htaꞈ nyi ma k'aw ve mehˬ, ngaˬ nawˬ geh teˇ geh nyi ma cawˬ ve mehˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi ca tawˆ e ve chi pa taw pehˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi a Shehˇ k'oˆ ve chaw pehˬ ve k'oˆ ve chaw, shu geh awˬ tehˬ awˬ na g'a gaˬ piˇ lawˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ te tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, g'a pehˬ piˇ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shehˆ maˬ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, awˬ hoˉ te ve kaꞈ kanˇ paˆ pehˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. Ngaˬ hui awˬ hoˉ te ve kanˇ paˆ pehˬ piˇ tuˬ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ nawˬ geh tiˉ peu eˬ ve k'oˆ ve chi a, maˇ hpehꞈ le kanˇ paˆ yehˇ ve chi. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka nehˉ 13 tehꞈ 27 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ ve awˬ pfuhˍ Yeˍtaˍroˍ Moˉseˍ geh ca guiˇ la ve, mvuhˇ htiˇ la ve a tehꞈ mehˆ meuˇ naˆ hk'a gaˬ jehˇ yaˇ maˇ cawˬ, chaw hpoˆ huˉ ve hpoˆ law ve, aˬ htoꞈ ma te ve le chi teˇ hpaˍ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve haˍ kuiˬ kaˇ suhˉ jehˬ piˇ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn hto maˍ piˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, hto nawˬ te a teˇ htaꞈ ma pa taw chi hk'e te-o, chi hk'e ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ sheˍ, aˬ poˍ k'awehˆ naˉ ne yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ a k'oˆ k'o le, aˬ poˍ k'awehˆ. 100 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ teˇ g'aˇ, 100 g'aˇ ve k'o awˬ hoˉ teˇ g'aˇ, 50 g'aˇ k'o awˬ hoˉ teˇ g'aˇ, 10 g'aˇ k'o awˬ hoˉ teˇ g'aˇ leuˆ a leh, 10 g'aˇ te peuˬ ve k'o, 10 g'aˇ te peuˬ tcuh maˇ peuˬ k'o, 50 g'aˇ geh taˆ la piˇ, 50 g'aˇ ve awˬ hoˉ geh, 50 g'aˇ awˬ hoˉ geh maˇ peuˬ k'o, 100 g'aˇ geh, 100 g'aˇ ve geh maˇ peuˬ k'o, 100 g'aˇ ve geh, 100 g'aˇ ve geh maˇ peuˬ aˉ htehꞈ nawˬ geh laˬ piˇ-e k'oˆ ve. Hk'aˆ hk'aw ceh peuˬ cawˇ ve k'o, hk'aˆ hk'aw ceh peuˬ aˉ ve hk'aw taˇ laˬ chehˇ loˬ k'oˆ ve gaˇ naˉ. Oˇ hk'e te tuˬ ve uˉ peunˍ hk'aˇ maˍ piˇ a ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve k'o, yawˇ ve te tuˬ ve kanˇ paˆ awˬ hoˉ te tuˬ ve kanˇ paˆ pehˬ piˇ a ve. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Moˉseˍ tiˉ maˇ te, chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ awˬ hoˉ te tuˬ ve kanˇ paˆ pehˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi ma ma g'a huˉ jaw a ve, g'a huˉ lawˬ a ve maˇ g'a hpehꞈ-oˬ le. Teˇ g'aˇ te peuˬ nyi a nyi peuˬ te la htaˇ kanˉ te ve chi daꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ hoˉ te ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ pehˬ piˇ tuˬ loˍ ve, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ kanˉ 10 maˬ te g'a ve htaꞈ nawˬ htaꞈ cheuˬ jaˇ tehꞈ chi k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ kanˉ 10 maˬ ve htaꞈ chaw 10 g'aˇ pehˬ piˇ g'a k'o, leuˉ leh nawˬ cheuˬ jaˇ ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 10 maˬ ve chi awˬ nawˬ 10 g'aˇ pehˬ piˇ leh, oˇ ve 10 g'aˇ te k'ai-oˬ. Nawˬ awˬ nu ve kanˉ k'awꞈ te k'ai g'a ve, shu aꞈ kehˉ nawˬ k'awꞈ te g'a ve. Ca taw daꞈ cheuˬ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ k'oˆ ve chaw, kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ te ve maˇ heˆ. Te g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ pehˬ piˇ ve, chi pa taw pehˬ piˇ ve pa taw, nawˬ yawˇ htaꞈ te tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ-a ve pa taw, yawˇ kaꞈ kanˉ g'a te ve, yawˇ kaꞈ g'a ve, nawˬ te puiˉ-a ve kanˉ chi yawˇ kaꞈ k'awꞈ te puiˉ la ve. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma awˬ hoˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ maˇ la ve, dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ maˇ la ve, a yeˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hoˉ te leh kanˇ paˆ pehˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ne maˇ la-oˬ hkawˇ yehˇ ve, nuˇ keu leu pfuhˍ piˇ k'o, awˬ hkawˇ bvuhˬ tuˬ ve nyiˬ shiˍ kaꞈ keu piˇ-a k'oˆ ve, keu leu awˬ pfuhˍ piˇ-a ve nyi awˬ hk'aw awˬ shiˍ maˇ keu-a piˇ pa taw maˇ dawˆ k'o, awˬ hkawˇ maˇ bvuhˬ ceˇ. Chi pa taw, kanˉ awˬ vuiˬ kaꞈ piˇ k'o, kanˇ paˆ te tuˬ ve kanˇ paˆ a hkaw-anˬ kaꞈ piˇ-a htaˇ, yawˇ awˬ hkawˇ bvuhˬ la ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui g'a pehˬ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ hoˉ te ve kanˉ, kanˇ paˆ te puiˉ te hpehꞈ ve shu htaꞈ pehˬ piˇ k'o, shu kaꞈ k'awꞈ te puiˉ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve daꞈ ve sha taˇ teˇ hpaˍ shu htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 8 leh 10 awˬ hk'aw lo, Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ Aˍsuˇriˆ chaw hui caw hoˆ taˍ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve, chaw yaˇ tiˇ caˇ caˍ caˍ gaˬ la ve htaˇ G'uiˬsha yuˇ haꞈ ga piˇ leh, Aˍsuˇriˆ chaw teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ lonˉ laˬ ve hkawˇ kaˇ leh hpaw-e tcuh ve htaꞈ hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ hpaˍ g'a mawˬ leh, g'a mawˬ-a htaˇ, ngaˬ hui ceh tiˉ daꞈ ve sha taˇ chi htaꞈ haˉ hkanˍ k'o maˇ daꞈ, venˇ hk'aw ca hto piˇ k'oˆ leh, venˇ hk'aw ca k'awꞈ hto piˇ la ve, hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ geh daꞈ ve sha taˇ chi awˬ, Aˍsuˇriˆ chaw hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ law mehˍ, hpaw-e peuˬ law mehˍ, caˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve haˉ ca yuˬ-e laꞈ k'oˆ ve, daꞈ ve sha taˇ chi ve, oˇ venˇ hk'aw lo chehˇ leh meuꞈ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ pehˬ piˇ ve hk'a peu-eˬ g'a g'a kaˇ leh, hk'a peu-eˬ g'a tawˆ la leh hk'a bvuhˉ g'a caˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, daꞈ ve sha taˇ chi ve chi hkiˬ tuꞈ paˍ chi venˇ yaˇ hto piˇ-a ve pa taw, yawˇ geh yawˇ k'ai laˇ maˇ yawˇ-e. Ca taw ngaˬ hui ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, ngaˬ hui geh cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw, ngaˬ hui ceh tiˉ yuˬ tiꞈ-a tuˬ ve maˇ heˆ. Shu htaꞈ g'a piˇ tuˬ ve, maˇ hkawˇ k'o, suhˍ yaꞈ shaˉ chaˍ ve mehˉ nyi chi awˬ hk'aw leh laˇ hk'aw leh, shaˍ g'aꞈ shaˍ naˆ hk'aˇ shaˍ g'aꞈ hk'aˇ maˍ piˇ ve, suhˆ cehˬ taˆ hk'aˇ maˍ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ maˍ piˇ-a ve teˇ maˬ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma ve le. Shaˍ lawˬ-a htaˇ mehˬ tu taꞈ iˉ g'a chehˇ ve leh, suhˆ cehˬ taˆ k'o hk'aˬ hk'e g'a te yaꞈ-e ve k'oˆ ve chi maˇ maˍ piˇ-a ve pa taw, laˇ teˇ ceuˬ chaw shaˍ lawˬ-a kaꞈ yawˇ mehˬ tu liꞈ guiˇ leh dawˆ leh shaˍ maˇ laˬ ve teˇ kaˬ, k'o suhˉ cehˬ taˆ e k'o maˇ k'awꞈ yaꞈ la puiˉ leh pawˆ ce leh naˬ ve teˇ kaꞈ beuꞈ jaˇ ve pa taw mehˉ nyi a g'aꞈ yuˬ ve ceˇ. Chi pa taw mehˉ nyi chi kaꞈ laˇ kawˆ ve pa taw yawˇ hk'aoˍ gaˬ kaꞈ yawˇ mehˉ nyi hk'aoˍ gaˬ ve laˇ maˇ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon yawˇ hk'ehˇ k'oˍ kaꞈ miˬguiˬ jeꞈ gaˆ gaˆ leh g'aˆ fiˇ aˉ ve k'oˆ leh, kanˉ puiˉ kanˉ law hkawˇ chi hk'e k'oˆ a ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ceh tiˉ shiˍ leh ngaˬ hui ceh tiˉ puiˉ k'o awˬ hk'aw leh, chaw nawˬ saˍ laꞈ lonˉ k'o nawˬ ceh tiˉ g'a cuˇ la tuˬ te ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, hk'a peu-eˬ aꞈ pehˬ piˇ a k'o hk'a peu-eˬ shiˍ k'ai ve, nawˬ geh maˇ yawˇ le. Cuˇ yiˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ nawˬ geh cawˬ ve shu aꞈ piˇ a ve pa taw, nawˬ yawˇ k'ai ve mehˆ nawˬ shiˍ a ve chi leuˉ leh k'awꞈ shiˍ la ve, shu geh ve cuˇ yiˍ g'aꞈ nawˬ k'awꞈ g'a ve, chi pa taw chi hk'e te cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ chi hawꞈ pehˬ piˇ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kaꞈ nawˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon shu aꞈ hto piˇ tuˬ loˍ ve chi kaꞈ g'a pehˬ piˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ g'a pehˬ piˇ tuˬ ve awˬ hk'aw leh, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka nehˉ 8 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Saˍkehˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh loˍ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve chi kaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh sha hteˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve naˉ, yawˇ hui lehˬ shu htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, daꞈ ve kanˉ maˇ chaweh te piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ chaweh te piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ tawˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve. K'o awˬ hpuˇ cawˬ shi cawˬ leh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve piˇ ve deˇ deˇ k'ai ve law pehˬ piˇ tuˬ, pehˬ piˇ-oˆ, pehˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e ceh ceh pehˬ piˇ ve kanˉ chi ve htaꞈ te tcuh laˇ chehˇ ve le k'o, chi ve lehˬ G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka nehˉ 16, daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ leh sho htaꞈ mawˇ jeˬ pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ tanˇ leuˇ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e ve tanˇ tuˬ htaꞈ, tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw daꞈ ve kanˉ te ve leh shu htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve chi ve chi G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve. Chi pa taw awˬ ha hk'oˆ ceh ciˉ sheh laˇ mehˍ hehꞈ mehˍ k'oˆ leh piˇ ve maˇ heˆ. Awˬ to pui mawˇ jeˬ kaꞈ yuˬ leh hk'a gaˬ piˇ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te gaˇ k'o daꞈ ve kanˉ te, shu htaꞈ pehˬ piˇ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tuˬ cawˬ kaˬ lo maˍ laˇ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Pehˬ piˇ ve k'oˆ ve chaw oˇ haꞈ yuˬ paˍ aꞈ kehˉ awˬ nawˬ awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve k'oˆ ve chi k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve pa taw, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, awˬ hk'oˆ kaꞈ pehˬ piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ hkawꞈ 18 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ co-e, media awˬ co-e hpehꞈ ve, internet awˬ co-e hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ shu htaꞈ pehˬ piˇ g'a ve, ngaˬ hui ve liꞈ hkawˇ shu htaꞈ piˇ g'a ve, ngaˬ hui shiˍ a ve awˬ lawn shu htaꞈ k'oˆ piˇ g'a ve, a poˍ hk'ai maˍ piˇ ve, bon maˍ piˇ ve, liꞈ hkawˇ hk'a maˍ piˇ ve, ngaˬ hui online hk'oˆ lo hk'a te piˇ a ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw shu htaꞈ piˇ a ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ k'ai ve pa taw peu-eˬ ve leh laˇ k'oˆ k'o, peu-eˬ ve maˇ heˆ law. Laiˉ tawˇ pa haˉ te k'o, teˇ nyi po teˇ nyi ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi maˍ laˬ chehˇ ve naˉ, teˇ nyi teˇ nyi maˍ laˬ chehˇ ve awˬ hiˉ maˍ hpaˆ teˇ hiˉ hkawꞈ a hpaˆ hpehꞈ la-oˬ ve naˉ. Chi ma ma bon maˍ ve pa taw maˇ cawˬ hehˉ maˇ heˆ. Shaˍ maˍ k'o shaˍ maˇ la ve, shaˍ maˍ k'o shaˍ maˇ la ve. Yaꞈ pa taw ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ k'o, g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ ve, yawˇ kaꞈ g'a kaˇ ve, yawˇ kaꞈ g'a kaˇ ve, teˇ nyi ve chaw awˬ meuˬ awˬ meuˬ g'aˇ awˬ hk'oˆ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'a biˇ g'a k'awꞈ kaˇ ve, teˇ caˇ shu htaꞈ k'awꞈ hto maˍ piˇ ve g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai ve, piˇ ve k'oˆ ve chaw yawˇ e ve maˇ cawˬ lawˬ le, maˇ la ve ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui pehˬ piˇ ve, shu htaꞈ piˇ ve, shehˇ te piˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hoˉ te ve kanˇ paˆ cuˇ yiˍ kaꞈ shu htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ shu htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh cawˬ ve daꞈ ve sha taˇ kaꞈ shu htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui geh lo cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ shu laꞈ sheh hk'awꞈ hk'a gaˬ pehˬ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, pehˬ piˇ ve k'oˆ ve chaw, pehˬ piˇ ve chaw geh teˇ geh ngaˬ hui chehˇ a ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ shu htaꞈ pehˬ piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon awˬ pa taw chi teˇ shiˉ kaꞈ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ taˍ ve hk'e yaꞈ shawˉ naꞈ nawˇ la htaˇ kaꞈ pehˬ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na piˇ hk'aˇ cawˇ tuˬ, piˇ kuiˬ lo gaˬ tuˬ, piˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ shu htaꞈ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Piˇ puiˉ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Nyi ma teˇ shiˍ le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve pa taw, teˇ nyi ma toˇ ve yuˬ ve k'ai ve laˬ ve kanˉ te ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ ponˬ ve hk'e daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hkawꞈ nyi hpehꞈ ve pa taw, shawˉ pawˍ shiˉ nyi awˬ pon yaꞈ k'aw g'a tawˆ k'ai tuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'a leh toˇ hpehꞈ yiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, Shinˉ nyi awˬ pon gu cawˇ hehnˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a lehˬ gu taˍ hehnˇ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chi leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw k'o na-e la tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw k'o dawˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw k'o G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la hpehꞈ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi. Haˍ ve g'awˇ ve chaw ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, teˇ nyi ma G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ cawˬ sha ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon shinˉ yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le hk'oˆ piˇ laˇ sheˍ. Neˇhaiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh beˬ chehˇ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ sheh yuˬ leh bon naꞈ ga laˇ-oˆ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, teˇ nyi leh cawˇ dawˇ. Chi htaꞈ ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ, chi htaꞈ ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ. Hpu maˇ k'oˆ shiˍ maˇ k'oˆ, hpu maˇ k'oˆ shiˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ geh cawˬ ve htawˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve ceh tiˉ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve ceh tiˉ, ngaˬ htaꞈ ponˬ piˇ hpehꞈ. Ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a. Jeˬ cawˇ maˇ jaˇ pa taw, jeˬ cawˇ maˇ jaˇ pa taw, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ, yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ yuˬ gaˇ laˇ pa taw, yuˬ gaˇ laˇ pa taw, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, jeˬ k'a peu-eˬ ponˬ ve, jeˬ k'a peu-eˬ ponˬ ve. Ngaˬ maˇ keu ve chaw yoˬ, ngaˬ maˇ keu ve chaw yoˬ, yawˇ ve yaˇ paw tuˬ, yawˇ ve yaˇ paw tuˬ, veuꞈ kuiˬ lo ngaˬ hpawˇ to, veuꞈ kuiˬ lo ngaˬ hpawˇ to, haiˬ ve mvuhˇmiˬ lo, haiˬ ve mvuhˇmiˬ lo, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ daꞈ la, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ daꞈ la, yawˇ htaꞈ ce a kaꞈ, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, Jawˇmawˇ yaˇ hpehꞈ peuˬ. Ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a. Jeˬ cawˇ maˇ jaˇ pa taw, jeˬ cawˇ maˇ jaˇ pa taw, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ, yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ yuˬ gaˇ laˇ pa taw, yuˬ gaˇ laˇ pa taw, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, jeˬ k'a peu-eˬ ponˬ ve, jeˬ k'a peu-eˬ ponˬ ve. Nawˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, nawˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, teˇ nyi leh cawˇ dawˇ. Nawˬ hk'aˬ hk'e cawˇ hpehꞈ htawˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e cawˇ hpehꞈ htawˇ, awˬ yanˇ taˇ lawˬ chehˇ, awˬ yanˇ taˇ lawˬ chehˇ. Nawˬ ve awˬ to co ha, nawˬ ve awˬ to co ha, hk'aˬ ma chaˇ chi htawˇ, hk'aˬ ma chaˇ chi htawˇ, nawˬ jeˬ yawˇ htaꞈ piˇ k'o, nawˬ jeˬ yawˇ htaꞈ piˇ k'o, yawˇ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ, yawˇ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a, a ceuˬ te maˇ g'a. Ceˇ cawˬ maˇ jaˇ pa taw, ceˇ cawˬ maˇ jaˇ pa taw, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ, yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ a yuˬ gaˇ laˇ pa taw, a yuˬ gaˇ laˇ pa taw, ngaˬ ceˇ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ ceˇ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, teˇ hk'a peu-eˬ